Guys, come back to my channel. Jadi kali ini aku bakal bermain Roblox Obi lagi. Dan seperti biasa ada challenge-nya. Yaitu challenge-nya aku nggak boleh bilang aduh sebanyak 3 kali. Aduh. Iya 3 kali. Ya aku lupa, jadi mohon dimaklumi. 3 kali, aku nggak boleh ngomong aduh 3 kali. Iya. Dan aku bermain Obi, ini nama Obinya. Dan daripada nunggu lama-lama, langsung aja kita cus. Langsung aja ya guys. Kau tidak akan escape, kau tidak akan keluar. Ya nggak akan keluar, tapi aku akan keluar dengan cara kau sendiri. Enak nih daging nih. Tunggu, apakah daging ini dan daging itu? Sebentar, ada yang perlu aku lihat. Ini daging ikan biasa. Daging apa ini? Oh, ada pecans. Dagingnya udah busuk loh. Dagingnya bau darah manusia. Bau darah cuy. Bau darah manusia cuy. Baunya beda sama daging biasa cuy. Oh no. Oh no, apakah ini ada takdirku untuk menjadi manusia cincang? Apa yang harus kulakukan? Dan kenapa aku mati jika aku menginjak kardus ya ini? Apakah kardus ini akan memakanku? I don't know, but I wanted to escape now. Aku mau kabur. Mama. Oke. Apa ini mama? Es ya. Kalau ini es dingin. Tolong, dingin. Banget, kakiku beku. Oh no. Dingin. Mama. Dingin. Mama. Kakiku mati rasa, guys. Apa ini? Oh. Dagingnya bau busuk loh. Apakah itu daging tidak pernah dipakai atau tidak pernah disucikan? I don't know, but I want to escape. I don't care now. Ya, lompat. Iya, suaraku hilang. Berapa hari ini hilang gitu guys suaraku, jadi meresahkan. Oh my god. Aku jadi noob. Now I noob. I noob now. How? Oh. Gimana ya? Oke, aman. Or no? Oke, aman. Daging kecil. Ada yang mencium bau tidak enak, atau itu cuma perasaanku?
Bacon makes everything better. Pelan-pelan, intinya adalah pelan-pelan. Aku udah ada bilang itu ya. Iya, it's okay. Iya, aku udah ada bilang sekali tadi. Aku ingat kok guys, aku ingat. Berarti kesempatanku sisa 2 kali lagi. Iya. Open the door please. Kenapa tiba-tiba kita di sini? Sebentar, jangan bilang kalau sapi-sapi ini makan racun ini. Jangan beli daging ini deh guys. 100% tidak fresh. Lompat. Mamma mia. Lozatos. Apa sih? Naik ke atas kita. Iya. Mati. Oh, nyawaku sekarat. It's good. Dan sebentar lagi aku akan mati. Oh enggak ya? That's a good time. Aku dimakan sapi. Mew. Ew, giginya. Oh my god. Bau deh. Mendingan aku pergi, giginya bau. Wih. Dia makan tong. Pantas dagingnya baunya sama sekali tidak fresh. Oke, aku mati. Oh ya guys, aku belum bilang ya. Kalau aku bilang ini cuma contoh ya. Aduh, lebih dari 3 kali aku harus ngadain. Bukan gitu sih sebenarnya. Kayak biasa sih lah guys. Bukan videonya berhenti but I gonna to draw Mitsuri. Atau kalau kalian mau, kalian bisa request aku gambar apa. Iya, gambar itu sebenarnya aku bukan orang yang profesional. Ya sih. Pokoknya aku itu cuman kebetulan bisa ngewarnain doang. Gambarnya itu susah. Apa sih? Usus. Aku pernah ketipu dulu itu, aku lewat tengah ini guys. Ternyata lobang. Bukain. Oke. What the hell? What this is? Oh my god. Aku nggak mau kena. Open the door please.
Ew, that's so. Kita keluar dari. Oh my god. Apakah aku gila sekarang? Mungkin iya. Aku tidak bisa mengendalikan diriku yang sekarang. Apa yang terjadi denganku? Ya. Astaga naga. Oh my god. Kita bisa duduk. Oh, ini jebak banget nih guys. Kita nggak boleh. Oh my god. Iya, pokoknya kalau kita nggak duduk, kita akan mengenali yang namanya buar. Ketebuk buar. Lah. Oh iya, ngerti. Kita nggak boleh kena yang kuning. Tuh. Kenapa? Itu tuh licin banget. Aku bukannya oh my god, bahkan sampai atas sini pun aku masih bisa saja terduduk. Oh, ini darahnya. Are you kidding me? Kita ke, oh ya, aku tahu ini. Aku udah pernah main ob ini sih. Aku nggak seluncur gitu. Wow. Ini akan menjadi perjalanan yang sangat panjang. Wow. 12 menit ya aku rekaman ya. Lumayan lama ya. Ada. Aku bilang langsung mati. Oh, nah gini dong. Astaga. Nih harus ada timingnya ini ternyata ya. Bang. Nyaris jatuh. Bang. Ampun Bang Jago. Ampun. Nani hodo. Kita turun lagi. Ya, terlalu cepat. Tangannya itu kayak ke belakang ya. Lompat si katak, iya mati. Wow, keren sekali itu buku. I don't know, tapi untungnya ini bukanlah channel mati sebanyak berapa itu terus videonya berhenti merekam. Wow. Oh ya guys, kalian kalau mau request, kalau enggak ada yang request, aku bakal gambar IQ. Sebentar ya guys, ya aku nyelesain dulu. Ya akhirnya aku harus punya timing.
Oh my god. Boom. Boom. Itu babi. Boom. Boom. Bu. Boom. Bu. Boom. Boom. Gabum. Gabum. Please jangan. I gonna to cry to my mom. Bam. Kena kecedok kepala aku cuy. Sayang ya. Iya. Ciala. I gonna to cry. Yes, tikta. Ah, bentuknya. Oh, udah selesai. Aduh, selesai juga. Sebentar. Aku belum checkpoint di tempat yang selesai dan aku bilang aduh. Aku bilang lagi. Iya, kalau begitu sih akhirnya aku juga sih tetap gambar ya guys. Kebukus dia udah habis tuh. Pipis. Kita lari. Aku lupa pakai kalungnya, astaga. Akhirnya selesai juga, kita dapatkan achievementnya. I want to Ending. this one, this one. I gonna to flying to my mom. What the heck? Aku jinja. Iya, intinya gitu sih ya guys. Jadi aku bakal tetap gambar karena kemauanku sendiri. Ya, tadi sebenarnya udah sampai ya, jadi it's okay. Aku nggak apa-apa, tapi aku mau gambar sih ya. Sorry banget, but I want draw. I like to draw. Aku nggak tahu kenapa, tapi aku suka gambar. Ayo kita lihat bentuk kopinya. So segitu dulu videonya ya guys. So dan thanks for watching banget buat kalian yang nonton sampai habis. So kalian mau request apa nih guys buat gambarannya? So thanks for watching. Bye guys.